Nigo bwairire marogoba nenyomba nebicha yago, Ongosega-sega ngwechanda, nki kiabete nyomba minto? Nigo tore bosa mwanyabanto, ntori goisaneka binto, Egacha goikera okang'anya, bosoku baba nobororo. Tiga twagache minto baba, amatemwa namange tweteire amo. Twerende nense omwanchi one, amang'ana y'abanto tweteria are. Neitiria yare nakorete asore, nasomire amange ntaroche asore. Narerire sana nainwe yatamire, namanyire binge biarenge asore. Baba onyabere, onyabere, nyabere, onyabere, Baba onyabere, onyabere, nyabere, onyabere, Baba onyabere, onyabere. Tosibetwe na tata ase amarwa aito, inchera chimbe nchire ebigocha, amarwa ayanche biansamire, chisabu chimbe. Nyanchama. Gaki machwati gwanstuire. Ng'aki okebangete ng'ai ore gochia? Gaki bono. Korwa ng'ai okare korwa? Ah, bono etaro nenyinge omochie atorochie kera ase epara nero. Ake igo bono ngoretere ekero. Eh. Oche kobogoria chibagi emambia eye iga kwani? Okioma, I love working with honest people. Ngotaka ekero nagotomire ore osilie edeal, make sure ng'a edeal eyio kwanyesiriri buya naende kwaba honest. Keria kwanyorire kerete if it's 30,000 nyerete nyebeke emesa igoro manye gokobanga. Nteti go I cannot work na abanto abakora, ngogotoma eye oende osirie edeal kwenda gwakora gwakora buna gwakora buna otagete. Kwairusiria ntarakobanga. Okioma toenderere iga, etown eye ngogoka ere, etown eye ngogoka ere okioma. Enke. Eeh. Enke inche mbomane nere enke. Ngo ngogoka ere. Ekero nagotomire ogende osiire edini, make sure ng'a ebesa ende yonsi nakoeire you place it on the table, ninche ngokobanga, tari aye okoibanga ase eng'encho etown eye ninche nkoretete, etown eye moiso onde gwate. Machwati, Oh. mbuya mono ase ogocha. Rero nari na nabo erabe rituko erio omoerio, inche naye kororana. Ati ng'aki bo rituko ria omoerio ase ki? Nabo nateba igo, rero nabo erabe rituko ria omoerio kororana, tintageti koba eburden asore, narorire igo nabe ginkogochanda mono. Nyanchama ebi mbinto ki ogontebia naende buna nachire chinsa echi iga iga. Nyanchama. Yaani ng'a inche natemire naberire naye, mpaka ekero mama omino asirire, mpaka bono iga. Mama omino omong'ina ere nintamaete buya sana, tansigete. Omocha koimoka bono iga chinsa nebankire na inche nkwetoma, omanye gontebia ng'a otagete kogenda, omochie ong'o ogotigera? Oche tinateba buna torankonye. No, aa bono nkomocha ore. Ekero okogenda ng'a ogotiga omochie iga. Naki kwarora nabekire ekeburi iga. Ogende aye, inki bono gwakwana lakini ntaigwe buya aye. Nigo ntagete kogenda ase aunty yane sasa obo. Okoba ki? Amjeshi. Omanyete inche tindi mwana, namba ibere this is a deal. Bono ekero ogonsomera ng'a ooh kwankorete chibesa, onye ntati obeke emesa igoro, ndusie nkoe tobauti teiyo kweruseria na gokoa chibesa chiago because I know my amount nkorusia. Bono ochake gonsomera iga iga, oroche ene oteri, hoo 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 hee. Bono omokungu ogonsomera nyomba gose naye ogonsomera. Aye Okioma, listen, tori ao mbange utatulia nikupange. Etaoni eng'aki ere enke bono. Ngokobera enke ntagoiteti nonye amaraya agoite. Etaoni ene enke endoki. Ekero nagotomire do as I say, bono buna ediri eri nabatome moisoni. You were supposed to ende oakane edriver, egari eria ebekwe amaguta, echi chigotigara chintigarie ong'iraneri, I as Kamjeshi eboss yao, ninche ngokobanga, etown eye tiga nkobange, okororoba erinde ororokigwe buna obogima bore isiko aria omenye. Kamjeshi, nigo oigwete ebinto ogokwana, lakini egento ntagete ngotebi iga, Kamjeshi, ting'icheti town kobara gari ne chigoroba, nachete etown gwaso, this is not my first town, bono okonya gontebia ng'a embere enke, embere enke, tiga ebe neba buna eroom, nabo nkonyemegereria in any way. Ontome edeal, kwanza nki kwang'ete nkobe? Ogontoma edeal oikaransete eboss tomaeti kende kerabe nchera, egari neate nenyore epancha ebi mbigosikaini, na tobwatwe na abasigari ebi mbigosikaini, aye ne chibesa omanyete toeruseria tokora ki? Nki kwang'ete kwanza kienge ebox guarantee kwanza. Aye buna omokori egasi totakeiri komanya inki kiarenge Eh, igo neba nomotwe bwa omwana. Tari gasi yago komanya your, your work is to deliver and you It get means paid. tokomerana nabo abasigari mbwate kobatebia ng'a ki tomaeti ekere mabu naende tari gasi eno yokoigora mocheki tari bo? My friend, egasi eye nanyekorire for 15 years. Nongwete? Eh? Nkoigwa ng'aki? Narorire abageni wenye kichwa ngumu kukuliko, utakuja kwa kazi yangu otete kombanga buna mbwente konyekora. Nong'igwete Okioma? Ebinto ki ebi ogontebia? Anti anti oyio abwo naki akorokwa? Sasoki. Eh, Sasoki. Korwa nyokasira, oyio ore mama ominto na mama omino, bono na emetienyi ere nkoyerire. Tari ebere? Naye nkoboria, tari emetienyi ebere? Monto ki orure gesieri ochire gokong'onta nakorete nonye na esuguma oria? Gose ninche nkong'ang'ana aria etown ase nkooni emesie? Tari inche nkoretera chinyanya? Omena tari inche? Moise onde oyio narete tari ere kwarire rero? Omanye gwansa gontebia ng'a eh, aye, you can't be serious. Na itere kitere goka, nagotebire omanyete, buna ngokora gokwana. Naende gosoka gochia, inche nonya na esimi yane tong'akera, one. Kabere, noigwe ng'a nakure, bono na amatanga ane tocha, na eria goteba otherwise, etogokoranera iga rero. I mean that. Aa, eng'encho netomire, mogocha gontabokera gonte ng'a onde ng'a ase nyoko moke, oyio ning'o bono? Nki are? Eki abwate ninki? Nki gekoborete? Okioma, you are just a mere delivery boy, yaani gokwatebigwa ikoba, ogokoba otatategeti komanya inki kero. It's only a delivery, obwenerete toikie totaka komanya inki kere ime. Eclient egento atete anyore ebox yaye, just a box, aikia eh. Naende ndi kwarora eprado egotenenigwa pa- pa- para eh? Ase inche eprado ero tari gari egotenenia. Teri gote eprado na egari enene nonya omosigari kanyerora etari konya gotenenia. Aye ganya, aye ike ekeri kwabwenerete oike indi o- nimefanya hii kazi kwa muda mrefu. Okay, inki ngokoba? No inche manye, bo- bono okominyokia chiprado para otabwati gento otamanyeti gento ogokoba. Aya, kwa taarifa yako, onye rende ko kwa insistire otagete Eh. komanya you want to poke your nose ase egasi etari yago, kwa taarifa yako, ni madawa ya kulevya. Eh? Eh, gose gwataka komanya. Aye Kamjeshi, Eh? madawa ya kulevya? Eh, inki gegokora age? Torochi kwang'eire gosenda agatore iga abwo enkai ebesa noe ekorwa. Eh. Igo bono eri nenyasore nabogoreti. Kai, kwani enkai enkai ebesa rende ekorwa nakobua? Eyio nere ogonsomera iga ng'a ting'eruseri besa. Ah, aye okioma. Eh? Bono. Eh eh, tiga narakoborie. Bono kwarorire, oyio oyio ogogotorangera oche abwo niso. Bono gese Oyio gokwo- niso, oyio niso. Gese gokwo- Rigereria ango omosacha oria obuure. Eh? Aye tata, Aye, kiri- gotae nomonyene etown oko o- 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 inche nkombatere, genda nyebatore korwa aria, genda nyebatore, nkonyora ore omosaidi omaene. Bono ko nagotebia ng'aki tiga konya kwoga, nakorire egasi eye kwa emiaka mingi nakwambia nyamaza tiga nkobange, kooma gwakwanire gwa nocha aye orache ombange Ogokwana buna rikondo ria Twende daraja. gochia abwo aye, Eh, eh. twende Genda twende ng'ora rende oboti, omobange. genda ng'ora oboti Bono ng'orie. komaete amange, twende gosaye omobange. Inki nkomatebia? Twende. Enyomba nebicha yago ongosegasega ngwechanda kikiabete enyomba minto.